Yung nga ni pagpukaw sa malditang bata. Oh. Yung nga ni pagpukaw. Ay, malditang bata. Mata na, oy. Hoy. Hoy. Muan man, kanang, alin na ba? Lang. Na. Guwapa na ba ini mo? Wala. Na. Cellphone na. Ay, gamit cellphone na. Hoy. Malditang bata. Nara, ay, guwapa, malditang bata. Bata. Ka maldita. Sleep well, bata. Alas 8 na, oy. Lang. Apa? Bagus ulit. Okay. Gupahan mo lang, oh. Tara. Na. Kaya papalik. Na. Kogos. Kogos gani. Baru ikon charger lang. Oh, guwapa bata. Tara. Mana yang maliit ang bata?